Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha sizawuthetha ngendaba kaEden McCarthy. Eden McCarthy umfana omdala, iindaba ziphumile ke baphulaphuli, sithi umfana omdala undulukile ubheke phaa kwilizwe lase-Azerbaijan, apho kumfana omdala ke ayosayina khona icontract eminyaka emithathu kwiqela lapha libizwa ubana yiSabha FC. Sabha FC umfana omdala, iqela lapha lithe laphumelela iligi. Uzawusayina ke eminyaka emithathu ke kunye ne-option onyaka oyi-1 phaa uEden McCarthy. Kuthiwa kumfana omdala ke angazibona inxalenye yokudlala ke UEFA phaa. Kuthiwa ngokuya kwakhe phaa eAzerbaijan umfana omdala, laa nto iza kumncedisa into yokubana anyathele kwiinto ezifana ne-UEFA, atsho abonwe ke ngamaqela amakhulu alapha ke ehlabathini. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs sithathile ke isigqibo sokubana ke mayimkhulule phaa uEden McCarthy. Nawukhumbula ke into yokubana ke iKaizer Chiefs negqibo sayina ke uMolosiane phaa kwiqela ke leStellenbosch. Ndiyabona ke abafana abadala ke bebelungise into yokubana ke umonakalo ungabikho kakhulu phaa kulaa defender yeqela okanye kulaa defense yeqela ke leKaizer Chiefs. Undulukile ku-Eden McCarthy ke, unduluke phaa umfana omdala, kuthiwa kuhambe phaa ngomvulo. Unduluka kwakhe bheka phaa kwelaa lizwekazi Azerbaijan, apho kumfana omdala obethelela isikhonkwane khona, osayina khona icontract nesivumelwano sakhe phaa nelaa qela, isivumelwano seminyaka emithathu. Sisithi ke thina ke sibamba ngazo sibini mfana omdala, sikunqwenelela ke impumelelo nalapho uyakhona. Usibonisile uthando bunalo ngeKaizer Chiefs, usibonisile mfana omdala indlela into yokubana iKaizer Chiefs ikwazile ukwenza idefender eqotho yenza phaa kwi-reserve side yayo, yakuphakamisa ke Kaizer Chiefs ke mfana omdala ke yakubeka kusenior team, awuphozisanga amaseko phaa kusenior team, ukhawuleze wathatha indawo yakho, wayikleyima, wayilwela, wayifumana. Ukhompyutha phaa namadoda amakhulu afana ke noGiven Msimange, ukhompyutha namadoda amakhulu afana phaa noMiguel, ukhompyutha namadoda amakhulu afana phaa noZitha Kweneka. Kodwa mfana omdala kwenzekile uyilwela indawo yakho uyifumane. Nantsi ke ngoku imisebenzi yakho ikuthatha ikubeka phaa phesheya kolwandle. Laa nto ke ithi ke kungani na icoach yabafana ii-players zeKaizer Chiefs zijongele phantsi ingaziboni into yokubana zikunelungelo uba zikadlalile iskwadi, kodwa kwamanye amazwe ii-players zeKaizer Chiefs ke ziyabonwa. Ndingakwenzela umzekelo ngoSiyabonga Ngezani edlala kwiKaizer Chiefs wengajongelanga ntweni, wade wabubonwa phaa eRomania umfana omdala aze abe ke uyabonwa njengeplayer. Sijonge phaa uNjabulo Blom, naye iKaizer Chiefs. Ndiza kuxela nje ngee-products zeqela leKaizer Chiefs, abantu ebenze ncakasana ngesayisandla. Njabulo Blom naye umfana omdala iKaizer Chiefs amthembeka phaa phesheya kolwandle. Ngoku sithetha ngoEden McCarthy, mhlawumbi naye asoba phaa phesheya kolwandle. Umnumzana uHugo Broos yawuba nomtyhi ambone, amqwalasele, asazi ke into ebalulekileyo into yokubana ke uEden McCarthy uye wasayina phaa i-3 years nelaa qela ke lapha eAzerbaijan, umfana omdala ebizwa ukubana ke yiSabha FC. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa subscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.